जों Soilengtao Bubagrani kaisa mass gathering nai 21 tarik January 2026 abono tuino जों tini sini o amsani leaders rok bai जों kok salaike o jago sini MLA Poldangsu tongo जों bai sini dolai junal ni chairman tei bo tongo जों bai sini Hollywood Chakma sini Abhijit Tripura থেকে চেঙ্গই sini Mohanlal Chakma joto जों leaders o jago tini asuk laika koksap laika bahike adini program no जों successful khainani bagai joto setup baika जों preparatory committee ro khabaika फाइनाल 21 tarik January o joto sini o amchari lukurok no koinai sini Bubagrani mass gathering o phaidi sini thansani mario phaidi ni ang joto no koinani jora 12 ta o जों abo khajaka o 12 ta o amchani samunu monu o amchani joto lukurok no koinai monu Soilengtani lukurok no koinai joto no 12 ta o adino Soilengtani ground no phai sokainani bagai hambai Tini hangreni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kaham yafaro जों jotono chini ha tei dafani hamkraino chini shuri mau nadeklainai